Bonjour, nous allons aujourd'hui lire et prier à partir du psaume 51, un psaume de repentance où nous disons « Pardon, Seigneur ». Je vous encourage à écouter cette lecture et ensuite à répéter, si vous le souhaitez, cette prière après moi. Psaume chapitre 51. Psaume de David. Lorsque le prophète Nathan vint à lui, après que David fut allé vers Bathsheba. Ô Dieu, fais-moi grâce selon ta bienveillance. Selon ta grande compassion, efface mes crimes. Lave-moi complètement de ma faute et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes crimes et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul, et j'ai fait le mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans la faute, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu prends plaisir à la vérité dans le fond du cœur. Au plus secret de moi-même, fais-moi connaître ta sagesse. Purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur. Lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi la félicité et la joie, et les eaux que tu as brisées seront dans l'allégresse. Détourne ta face de mes péchés, efface toutes mes fautes. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui se révoltent et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue acclamera ta justice. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche proclamera ta louange. Car tu ne prends pas plaisir au sacrifice, autrement, je t'en donnerai. Tu n'agrées pas d'holocauste. Les sacrifices agréables à Dieu, c'est un esprit brisé, un cœur brisé et contrit. Ô Dieu, tu ne le dédaignes pas. Répands par ta faveur tes bienfaits sur Sion, bâtis les murs de Jérusalem. Alors tu prendras plaisir aux sacrifices de justice, aux holocaustes et aux victimes tout entières. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Nous allons prier ce psaume. Psaume, chapitre 51. Psaume de David. Lorsque le prophète Nathan vint à lui, après que David fut allé vers Bathsheba. Père, tout comme David, qui était ton serviteur, je suis ton serviteur. Et pourtant, tout comme David, j'ai péché. Tout comme David, j'ai commis le mal. Tout comme David, plus d'une fois, moi aussi, j'ai mal agi. Et tout comme David, aujourd'hui, je viens à toi. Tout comme David, aujourd'hui, je viens vers toi. Tout comme David, je m'adresse à toi. Tout comme David, tu me corriges. Et comme David a été corrigé par ton prophète, aujourd'hui, ta parole me corrige. Ta parole m'interpelle. Ta parole m'amène à la repentance. Pardon, Seigneur.
Ô Dieu, fais-moi grâce, selon ta bienveillance, selon ta grande compassion, efface mes crimes. Ô Dieu, tu es bon et ta bonté, ta bienveillance envers moi est grande. Aucun de mes péchés ne sera trop grand pour toi. Tu es prêt dès maintenant, selon ta grande compassion, à effacer mes crimes. Il y a des fautes, il y a des péchés, mais il y a des crimes qui sont graves à ton cœur. Et aujourd'hui, je me tiens devant toi, appelant ta grande compassion, ta grande miséricorde. Tu effaces mes crimes. Père, aucun crime n'est trop grand pour être effacé par ta miséricorde. Non, aujourd'hui, par ta bienveillance, par ta grande compassion, tu effaces mes crimes. Lave-moi complètement de ma faute et purifie-moi de mon péché. Père, tu connais l'impact du péché dans la vie de l'homme. Tu sais ce que peut produire en nous, dans nos pensées, dans nos cœurs et parfois dans nos corps, le péché. Mais comme David aujourd'hui, je dis, lave-moi complètement de ma faute. Lave-moi de mes erreurs. Lave-moi de mes fautes. Lave-moi avec ta parole. Ta parole vient laver mes pensées. Ta parole vient laver mon cœur. Ta parole est cette eau limpide qui donne la vie. Et je te demande une pluie qui lave, une pluie qui arrose, une pluie qui purifie. Tu me laves et tu ne me laves pas seulement un peu, mais tu me laves complètement de ma faute et tu me purifies entièrement de mes péchés. Par ton sang, Jésus-Christ, tu purifies tous mes péchés, car aucun péché n'est trop grand pour toi. Car je reconnais mes crimes et mon péché est constamment devant moi. Père, quand tu me reprends par ton esprit, quand tu me corriges à l'intérieur, je suis repris. Et mon péché est constamment devant moi. Quand je résiste à la repentance, mon péché est constamment devant moi. Et quand je résistais à ton appel, mon péché était constamment devant moi. Tu n'es pas comme l'accusateur des frères qui accuse alors qu'il n'y a rien. Toi, tu montres et tu révèles ce qui ne va pas pour mon bien-être, pour ce qui est bien. Oui, tu me donnes du discernement. Tu m'ouvres les yeux et tu me montres la voie à suivre. Je reconnais que j'ai péché. Je reconnais mes erreurs. Je reconnais mes fautes. Je reconnais, oh Dieu, je ne veux pas cacher, je ne veux pas mettre de côté, je ne veux pas ignorer, je ne veux pas faire semblant. Je reconnais, pardon Seigneur, pardon. Je reconnais que j'ai péché. Comme le fils prodigue, je reconnais que j'ai péché. Envers toi, ô Dieu, je reconnais. J'ai péché contre toi seul, et j'ai fait le mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Oui, même si quelqu'un a subi une conséquence à cause d'un de mes péchés, c'est avant tout devant toi que j'ai péché. Et mon désir, ô Dieu, est de te plaire et de t'être agréable. C'est envers toi que j'ai péché. C'est envers toi toutes les fois où j'ai mal agi, que j'ai mal agi. Et c'est pourquoi je viens à toi, avant même de venir auprès de quiconque, te demander pardon. Pardon, Seigneur.
J'ai fait le mal à tes yeux. J'ai fait ce que tu as trouvé impur, ce que tu trouvais mauvais, ce que tu trouvais faux, injuste. Oui, tu seras juste. Tu seras juste dans ta sentence et sans reproche dans ton jugement. Car ta parole déclare que je peux venir à toi sans être jugé, pardonné. Pardonné. Tu donnes toutes choses sans faire de reproches. Tu es juste dans ta sentence parce que tu t'es donné pour moi, Jésus-Christ. Ton sang a coulé à la croix. Tu as été juste et Père, tu as ignoré Jésus-Christ sur la croix. Tu as détourné ton regard et tes yeux de lui pour les tourner vers moi. C'est pourquoi me voici devant toi. Je reconnais que j'ai péché. Je reconnais que j'ai vécu ce que je n'aurais pas dû vivre, pensé ce que je n'aurais pas dû penser, accompli ce que je n'aurais pas dû accomplir, faire et dire ce que je n'aurais pas dû faire et dire. Tu es juste dans ta sentence. Ta justice est plus grande que mes fautes. Ta justice est plus grande que mes péchés. Ô Père, merci. Voici, je suis né dans la faute et ma mère m'a conçu dans le péché. Oui, le monde entier gît sous la puissance du malin. Aucun homme n'est saint devant toi s'il ne te connaît pas. Mon Dieu, j'ai été conçu dans le monde et quand je suis entré dans le monde, je suis entré dans un monde de péché et de ténèbres. Mais tu es venu pour me sauver. Mais tu prends plaisir à la vérité dans le fond du cœur, au plus secret de moi-même. Fais-moi connaître la sagesse. Tu aimes la vérité dans le cœur. Ô Dieu, tu aimes la vérité. Ton trône est bâti sur la justice et l'équité, sur ce qui est juste et sur ce qui est vrai. Et je veux, Père, que mon cœur te soit agréable. Je veux que tu puisses trouver la vérité dans mon cœur, car ta parole est la vérité. Tu es le chemin, la vérité et la vie. C'est pourquoi je veux m'appuyer sur toi, Jésus-Christ. Toi qui es les paroles de la vie, toi qui donnes la vie éternelle. Oh, toi, mon Dieu, qui es juste pour les injustes. Tu es bon, tu es pur, tu es saint et tu me purifies aujourd'hui. Tu trouves, Seigneur, en moi la vérité dans le fond de mon cœur à cause de ta présence en moi, à cause de ton esprit en moi, oui, au plus secret de moi-même, dans les profondeurs de mon esprit. Fais-moi connaître ta sagesse, révèle-moi ta sagesse, illumine les yeux de mon cœur, ouvre mon intelligence, afin que la sagesse que tu as mise en moi, Seigneur, puisse être manifeste pleinement, manifestée dans ma vie, reçue dans mon cœur, reçue dans mon intelligence. Oh Dieu, trouve dans mon cœur et dans ma vie la vérité. Purifie-moi avec l'hysope et je serai pur. Lave-moi et je serai plus blanc que la neige. Toi seul peux me rendre pur. Toi seul peux le faire. Aucun homme, aussi bon soit-il, aucun prophète, aucun prêtre, aucun pasteur, aucun imam, aucun chef religieux ne pourrait me purifier. Mais toi, tu me purifies entièrement. C'est toi qui me laves. C'est toi qui effaces mes nombreuses fautes. C'est toi qui me purifies. Tu laves mes péchés. Oui, lave mes péchés. Et purifie-moi encore. Tu m'as sanctifié, mais je te demande, oh Dieu, purifie-moi encore. Rends-moi pur avec l'hysope, plus blanc que la neige. Sanctifie-moi. Annonce-moi la félicité
et la joie. Et les eaux que tu as brisées seront dans l'allégresse. Oui, annonce-moi, fais-moi entendre des choses qui me dépassent. Fais-moi entendre la félicité céleste. Fais-moi vivre la joie du salut, la joie du pardon, la joie de la grâce, la joie de la bonté. Fais-moi vivre. Fais-moi vivre cette grâce. Fais-moi vivre cette joie. Et les eaux qui ont été brisées à cause de ma faute seront guéries, seront restaurées. Ce qui était boiteux, ce qui déviait, sera guéri et assaini. Ô Dieu, fais-moi vivre la félicité. Amène-moi dans une dimension supérieure. Amène-moi dans une dimension plus élevée. Amène-moi dans une joie nouvelle. La joie du salut, la joie de la grâce, la joie de la bienveillance, la joie du pardon, la joie de l'amour de Dieu, la joie de la restauration, la joie de la réconciliation, la joie, Seigneur, la joie qui est la tienne, la joie céleste, la joie, Seigneur, ma joie est en toi. Et ma joie, Seigneur, se joint à la joie de la multitude des anges qui entourent ton trône. C'est toi ma joie, toi seul est ma joie. Tu es le seul qui a le pouvoir, Seigneur, de transformer la tristesse, la dépression en joie éternelle, en salut éternel. Oh Dieu, oui, ton Dieu t'a oint d'une huile de joie. Ta joie est mon partage. Ta joie est mon partage, bien que j'ai péché, parce que tu me laves, parce que tu me purifies, la joie m'est rendue. Oh, ce n'est pas une joie, Seigneur, la joie du monde. Cette joie, le monde ne la connaît pas. C'est la joie des enfants de Dieu. Je reçois cette joie. Je veux vivre cette joie. Et je dis non à la tristesse. Je dis non à la mélancolie. Je dis non à revenir en arrière. Je goûte la joie de mon Père. Je goûte la joie du Prince. Je goûte la joie du Père des esprits, le Père de gloire qui m'a aimé. Oh Dieu, nous te glorifions, nous t'élevons à cause de la joie de la grâce de Dieu, à cause de la joie du salut, à cause du sang qui a coulé. Nous disons merci, oh Dieu. Merci pour la joie du salut, merci pour la grâce, oui. Détourne ta face de mes péchés, efface toutes mes fautes. Merci parce que tu as détourné les yeux de Christ, ton Fils, pour les tourner vers moi, qui était souillé. Tu as détourné tes yeux de ce qui était pur, tes yeux de ce qui était saint, tes yeux de ce qui était béni, pour les tourner vers ceux qui étaient maudits, pour les tourner vers ceux qui étaient souillés, pour les tourner vers ceux qui étaient sales, pour les tourner vers ceux qui étaient corrompus. Tu as détourné tes yeux de Christ pour les détourner vers moi, oh Dieu, et tu as effacé mes péchés. C'est pourquoi je te glorifie, oh Dieu. Crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Crée en moi un cœur pur, oh Dieu. Crée en moi un esprit nouveau. Crée en moi un esprit nouveau. Des bonnes dispositions que donne l'évangile de paix. Oui, mon Dieu, crée en moi un cœur pur. Renouvelle en moi ce qui a tari. Renouvelle en moi ce qui a séché. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Je veux être disposé pour le bien. Je veux être disposé pour ton royaume. Je veux être disposé pour toi, oh Dieu, oui. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ta parole déclare que les jeunes gens se fatiguent et se lassent, mais ceux qui se confient en toi renouvellent leur force comme des aigles. C'est pourquoi, oh Dieu, tu renouvelles ma force. Tu renouvelles mon esprit, tu renouvelles les bonnes dispositions que donne l'évangile de paix. Et c'est pourquoi je te loue et je te glorifie. Ne me rejette pas loin de ta face. Ne me retire pas ton Esprit Saint. J'ai confiance en toi. Ta grâce
dure à jamais. Et ta miséricorde jusqu'à la fin. Je sais que tu m'as scellé du Saint-Esprit et que tu ne me retireras pas ton Esprit Saint. Malgré mes fautes et malgré mes péchés, Saint-Esprit, tu demeures en moi. Saint-Esprit, tu restes à l'intérieur. Tu vois toutes choses. Tu vois et tu connais le mal. Tu connais quand mes pensées sont mauvaises, quand mes actions, Seigneur, sont reprochables. Et pourtant, tu restes et tu demeures en moi. Quelle grâce extraordinaire que ta grâce, que ta présence, ô Saint-Esprit, merci, parce que tu vis en moi. Je suis ton temple. Tu as fait de moi ton temple. Tu as fait de moi ton temple. Seigneur, c'est pour moi une folie. Cela me dépasse. Comment un Dieu si grand, comment un Dieu si saint a pu faire de moi son temple? Il suffisait, Père, dans l'Ancien Testament, dans les anciennes alliances, que quelqu'un de souillé transporte ce temple pour qu'il soit en un instant mort, condamné, détruit. Mais moi, tu as effacé mes péchés et tu as fait de moi ton temple. C'est une grâce que je ne veux pas mépriser. C'est pourquoi, pardon Seigneur. Pardon Seigneur. Rends-moi la joie de ton salut et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. Merci, parce que tu demandes à celui qui prie. Tu donnes à celui qui prie, à celui qui demande. Merci. Merci. Parce que alors que je te demande cette joie, tu me la donnes. Tu me l'offres. Merci. Merci parce qu'un esprit de bonne volonté me soutient par la puissance du Saint-Esprit. C'est toi qui mets en moi les bonnes dispositions. C'est par toi que je peux faire le bien. Et tout ce que je fais de bon est grâce à toi. Merci. J'enseignerai tes voies à ceux qui se révoltent, et les pécheurs reviendront à toi. Oui, je me décide à t'obéir et à partager autour de moi tes voies. Je ne garderai pas pour moi la grâce qui m'a été faite. Je ne garderai pas pour moi la parole qui m'a été révélée, mais j'enseignerai tes voies à ceux qui m'entourent, à ceux qui se révoltent, et les pécheurs reviendront à toi. Et comme je suis revenu à toi, les pécheurs reviendront à toi. Alors Père, oui, à cause de la grâce que tu m'as faite, je veux moi aussi prêcher ta parole, annoncer la justice, annoncer et proclamer le message de repentance, afin que tous viennent à toi et soient éclairés. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue acclamera ta justice. Oui, délivre-moi là où j'ai fait le mal. Délivre-moi là où j'ai ouvert des portes. Tu me libères, tu me délivres entièrement. Et ma langue, alors que tu me délivres, à cause de la délivrance, comme le peuple sortant d'Égypte, Myriam et tout le peuple chantant les louanges de Dieu, je t'acclamerai, je proclamerai ton nom, je déclarerai ta grandeur. Ô Dieu, les murs de ma maison
Seigneur, le monde entier entendra ma voix et les acclamations, la jubilation que sera mienne, Seigneur, à cause de ta grâce, à cause de ton amour. Oui, ma bouche proclamera ta louange. J'ouvrirai mes lèvres. Oui, Seigneur, ouvre mes lèvres et ma bouche proclamera ta louange. Mon Dieu, tu ouvres mes lèvres, oh Dieu. Mes lèvres qui étaient fermées dans la honte, mes lèvres qui étaient fermées à cause de mon péché, mes lèvres qui étaient fermées à cause de l'accusateur. Mon Dieu, tu ouvres mes lèvres et ma bouche acclame, ma bouche proclame ta louange. Oui, je te loue et je te glorifie, car tu ne prends pas plaisir au sacrifice, autrement j'en donnerais. Tu n'agrées pas d'holocauste. Oh mon Dieu, ce n'est pas les sacrifices qui te font plaisir, mais c'est l'obéissance au fond du cœur. C'est pourquoi je veux t'obéir. Je sais qu'aucune prière, qu'aucun sacrifice, qu'aucune offrande ne pourrait faire quoi que ce soit en ma faveur. C'est toi qui m'as gracié. C'est toi qui as effacé mes péchés. Et seul le sacrifice de Christ, et non le mien, te fait plaisir. Les sacrifices agréables à Dieu, c'est un esprit brisé, un cœur brisé et contrit. Ô Dieu, tu ne le dédaignes pas. C'est pourquoi, ô Père, je veux garder et conserver l'esprit qui m'habite. Et à chaque fois que le mal s'approche de moi, ou que je m'approche du mal, à chaque fois que je commets une faute, je veux garder ce cœur brisé et contrit. Car tu ne le dédaignes pas. Tu ne rejettes pas celui qui vient à toi. Merci. Aide-moi à garder ce cœur contrit, afin que ma bouche ne proclame pas des paroles arrogantes, afin que je marche dans l'humilité tous les jours de ma vie. Répands par ta faveur tes bienfaits sur Sion. Bâtis les murs de Jérusalem. Oui, Père, que ton royaume avance. Que ton royaume soit construit par ma vie. Que ta faveur se répande alors que j'avance dans la justice et dans l'obéissance. Répands ta faveur et tes bienfaits sur ceux qui sont saints. Alors tu prendras plaisir aux sacrifices de justice, aux holocaustes et aux victimes tout entières. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. C'est pourquoi, ô Dieu, je veux t'offrir non des sacrifices charnels, mais des sacrifices de justice à travers Christ, et des holocaustes et des victimes tout entières. On t'offrira des victimes entières et complètes. C'est pourquoi, ô Dieu, me voici entièrement et complètement. Me voici. Prends toute ma vie. Je m'offre entièrement à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut. Merci, car tu me pardonnes.